Jalan Iskandar Muda Jakarta Selatan tergenang banjir akibat curah hujan tinggi. Kedua arah jalan baik ke arah Pondok Indah maupun Kebayoran Lama tersendat akibat banjir. Hujan dengan intensitas tinggi membuat genangan air menutup badan jalan Sultan Iskandar Muda Jakarta Selatan. Selain akibat curah hujan yang tinggi, banjir juga disebabkan kontur jalan yang rendah. Para pengguna jalan yang hendak melintas di sekitar lokasi terpaksa mengambil sisi lajur kiri jalan untuk menghindari genangan yang tinggi di sisi kanan jalan. Menurut petugas PPSU, di kawasan ini banjir gampang terjadi namun juga cepat surut. Banjir mah, emang tiap hari agak kecil ini. Maksudnya banjir. Mas, emang langganan banjir atau seperti apa, Bang? Ya, mah buat banjir, Pak. Genangan kan berapa orang ini sudah... Ini. Akibat adanya genangan, sejumlah kendaraan roda 2 yang nekat melintas mengalami mogok mesin. Dari Jakarta, Hilmi Sejangbati melaporkan.